No väga tihti oleme oma saates rääkinud erinevatest autotellimistest, ostmistest ja lisavarustusest, aga üks lisavarustus on meil jäänud kahetsusväärselt ikkagi kahe silma vahel, need on erinevad plekk- ja valuväljed. Ja mina ütlen ausalt ei teadnud, et meil on võimalus ka mitte ainult velgi online poest osta, vaid need ka välismalt tellida, aga täpselt valuväljed.ee selline tegevusega tegeleb. Ma saan aru, et te olete ikkagi ainult sellele spetsialiseerunud, et teilt autot osta ei saa päris. Meilt autot päris osta ei saa, aga erinevate velgedega me saame tõesti teile abiks olla. Mis moodi see süsteem käib? Et me oleme erinevate partneritega rääkinud ja kuidas saab Saksamaalt tellida või Euroopast või kusel kaugemalt isegi auto endale. Kuidas käib ühe valu välja tellimine näiteks? No valu välja tellimine algab ikkagi sellest, et teete endale kindlaks, milliste andmetega velg siis teie auto alla sobib. Et enamus inimesi ei tea võibolla seda, et milline on nende auto poldi valem, milline on ET, milline keskava, aga meie lehekülg teeb selle toiminguses neile päris palju lihtsamaks, et kui nad otsivad ainult enda sõidukile sobilike velge, siis süsteem kuvab automaatselt ainult õigeid asju. Mis on see, mida inimesed valesti teevad? Ma tean, et olen ise valuvelgi maha müünud endal vanal autol ja inimene ostis nüüd ära, kes ei teanud oma autoost valemitest mitte midagi, ostiski valed väljed endale lihtsalt. Jah, selline asi võib tõesti juhtuda, et enamus vigu, mida mina olen näinud, on just tehtud kesktelja nihutusega, ehk siis ET-ga. Ja ET-numbrist oleneb see, et kui rattakoopa sees või väljas hakkab velgi istuma. Ja kui on tõesti valitud vale ET-ga velg, siis võib juhtuda nii, et kui ET-number on liiga suur, siis velg hakkab istuma piduri sadula seljas ja ta ei lähe füüsiliselt üldse autole allagi. Ja kui on ET-number liiga väike, siis ta on nii palju väljas pool, et hakkab käima aukudest läbi sõites rattakoopas. See on selline elementaar, mida tegelikult inimene teie teate, aga tava inimene ei pruugi vist selle peale isegi mõelda. Mis veel on nende tellimise juures tähtis? Et ma saan aru, et tulevad Euroopast, teil on koostu ühe väga suure portaaliga. On see turvaline, kui kiiresti sinna asjad kätte saab, kui ma leian endale näiteks sobivad väljad? Jah, me teeme koostööd Saksamaa suurima valuvelgide müüja keskkonnaga, mis on felgenautlet.ee ja ma usun, et tõesti see valik, mis seal on, on hirmu arvatavalt suur. Miks Eestis teie võiks osta? Kas Eestis on kallim? Kas saab teid odavamalt, sest hind on kõige tähtsam? Jah, et soovitan ka inimestel ikkagi tutvuda hinnaga. Et ma väidan, et meie hinnad on kuni 25% odavamad kui konkurentidel. Et võrrega hindu ja siis otsustage. Kui kiiresti asjad, noh, võitame näiteks Saksamaalt kohale tulevad? Saksamaalt tarnaaeg on meil tavaliselt kuni 10 tööpäeva. Üsna kiiresti isegi siis.